Aduh. puniki sinareng sami atur wangiang sampun lungsur wangsupadan Ida Betara dengan bija. Ngiring pepakén punika kita sinareng antuk parama santi. Parama santi, durus kawini. Om Santi, Santi, Santi. Aduh. Santri, titiang nunas mangda ledang rauh sampun kejeroan. Thank you. Menang ping telu ada orang wani. Aduh, luar biasa. Ija ngalih tepuk tangan untuk ida dané semeton titiang sareng sami. Ya. Iya, di cara, tapi pekulun. Cara duéné di Pura Pamayun, peglayut itu. Aduh. Wih, sing asine, dasar kamu ya. Ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju. Wah, Dimas beli. Dimas. Iya, kalau ini mantuk. Teratur ini mah ngeri. Jero boo, jero boo. Mana jero boo? Ada boo, tunjukkan dirimu. Mau kembaran, ada deh, nyaute men mau kembaran. Ada, ida dané semeton titiang sareng sinami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa. Ané di muka dén masaut. Ané di belakang kejang masih dakep. Nah, Bang, deh. Alih mé alu. Ya, alih mé alu. Terakhir udah lima, deh. Dari satu dadong-dadong, deh, makejang tuh. Ah, ya, dia ada di muka, deh, ya. Ikan hiu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Anjir. Kamu itu jangan menggitukan seorang wanita, tahu, eh? Hormatilah seorang wanita supaya mendapat kehormatannya, itu nah. Bukan jasa dedem. Kang sing melu, wah. Adané titiang puniki didirah diraja, to. Ngiringang Gustin titiang walu nating dirah diraja. Inan saktiné, inan pangléakané. Ajak lantas panyeroan sayang to, sisia kesayangan itu. Titiang dadi panyeroané to. Ané madan I Luh Rarung. Né nak bub sisia kesayangan bisa ngléak. Wah, wih, wah, wih, wah, wih, wah, wih, ya. Ija kadé lakunang I Luh Rarung, Luh Rarung. Emang lu Luh Rarung? Dasar kamu ditu masaut Luh Rarung. Luh Rarung. Ada rai, sang rai mameri pesutai uyatai ulung kekali sedadi pemeri paling munyi sedadi pemeri paling munyi kaya masuk kena nyadi di ujung alur di dunia rai. Dong, jok sajan gatune nyai nuden gelar-gelar selat tembok jaman jani. Men kéngkén. Kéngkén maksudnya. Jaman jani nunyin gelar-gelar nyi selat tembok kéngkén maksudnya. Men maksudnya jaman jani nggak kéngkén. Ih, jaman jani kan via WA. Ih, bang, ya jaman WA, WA, awak ngigel tengah kalangané, kujang ya nganggon WA dia. Oh, di tengah kalangané ngigel. Ah. Oh, sing di sisi. Maksudnya? Men di tengah koné ngigel. Oh, di tengah, cang, tengah kalangané. Oh, berarti cang matakon men kéto pang bener. Kéngkén. Jani cang lakar pesu, dija pesuang di sisi apa di tengah? Masaut, Gus, jelema matakon. Dija pesuang. Masaut. Jelema né, jelema. Di tengah, eh? Di tengah apa di Bali? Di tengah. Ya, tanggung jawab. Sing. Né kéngkén muani plimplan aja né. Nyai berangkat kejang gatel saja, Nyai ditu, Nyai Rai. Sing ja cang kejang gatel to. Ditu ada gatel to meseh-meseh nah. Oh, jog sajaan ngatine jejani bajang-bajange takonang dija pesu, otak nyai mula sisin pasie. Kéngkén ya? Meres. Jog sajaan ngatine, Rai. Cang. Berame semetone di sisi, Rai. Aduh, rame gati ada nak jak ke 1000 né mabalih. Oh, jak 1000. Nah, yén memang saja seken rame semetone di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Oh, rame nek tepuk tangan. Banget tepuk tangan, Bung, cang pesu. Bung, cang pesu. Saya kena ke Ida. Sampun. Bejegeg né. Be. Nah, ngoyong-ngoyong men kita ditu, nah, Sang Rai. Nah, nah, nah. Jegeg. Cang. Nang sini depan medik no, Nyi. Kékénang Nyi cara dawang-dawang gitu tuh, lolét, Nyi. Tali dia tali sampi banget. Nah, kanggoang tuh agak bisi langsing. Saya ke Ida. Aduh, mare. Mau kan, Pak? Gigisang, gigisang tuh penjor. Gigisang, tempat, kéngkén. Jalan. Penjor tuh. Penjor. Hah? Né dini aget no, Nyi. Kéngkén. Di katik pajeng né metegul. Aget sing pu. Sing, sing korek sini tapi nang dini gumi banyu né. Kéngkén. Man serial jegég cara cang. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Di zaman ngalih. Sing ada. Sing ada saé. Emak. Pas ya né. Sing kéto. Nggih. Juru sekaa gong, nggih. Sareng. Nggih. Mangda rauh kajeroan aja, Bos. Nggih, sekaa gong kajeroan, udah sekaa gong. Jani sekaa gongé makejang kajeroan, sing kéto sing nyambelang cang dini. Juru pecalang, ngiring rauh kajeroan aja, Bos. Nggih, nggih. Sekaa gong ento, dicén bener. Oh, sekaa gong lén, Pak. Kadéna sekaa gongé dini, tetap santai, sayang. Kalau yang sekaa santi. Nggih. Bepragat Bapak itu. Sekaa santi, kalau mangga rauh kajeroan. Nggih. Sekaa santi, sekaa gong, ajak nyén, Min. Ida dané né kajeroan. Kajeroan. Sareng pecalang. Oh, sareng pecalang né. Tangan berarti doané di tengah jeroan tuh. Ah, itu emang. gong tiang sangat luar biasa. Kéngkén nyi ngejoh ditu? Maksud nyiné? Pak bepotongan gedé gitu, mé Pak Pakang deh ngejoh-ngejohang nyi. Luung ba gedé johang ané. Adi kéto? Mien Pak sing bakat kakepin. Ada pantun bedik. Hah? Luas ka Batur beli baginda. Hah? Luas ka Penebel beli karét. Artiné? Tumbén jani tiang laco dadi pragina. Kéngkén ya. Tuh atugan misi karpet, sisané PC tuh. Nén lu. Né misi jaja matahari bedik dini tuh. Né tikeh né dini sasibak. Tawang nyai? Kéngkén. Karpeté nak ménak. Nak ménak. Atugel biru, atugel parak, atugel gadang. Saru. Nyi né kéto-kéto bisa nglemesin. Né potongané selem-selem kéto. Né kéto-kéto nyi, nyi terus terang beli. Terus terang ibu-ibu ida dané sareng sami driki tiang nak terus terang lek gati niki niki ajak ayah. Maksudnya ini? Terus terang lek gati niki niki ajak penyeruan ayah. Makan pitik, makan pitik. Nén malu. Siapa namanya? Namanya siapa? Namanya Gegosing ya nadané. Namanya Angin. Saleh. Tadi cara diupin ipin tuh abang Saleh tuh. Begini tuh. Cang takut ada upin ipin sini. Tuh pasti menain kolongan, busan mau kelepot kolongan itu. Saleh. Saleh. Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Pengajeng. Sing dingeha bungut ini cenik. Tes, tes, jaja, jaja. Oh, bener. Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Ah, tuh mara semangat tuh, tuh. Moné liuné dija buin ngalih. Dija ngalih. Nyawa. Di gumi banyuné. Dini banyak ngigel di Pura Gedé Pamayun banyuné. Kan Pura Gedé. Lengeh nyi. Pura apa dari ini? Eh, eh, nyai nang lagi. Eh, Pura Désa nih, Yan. Pura Désa. Eh, pisang saleh pun. Coba melah ngadeng-ngadeng, Gus, kayak ngene iki. Kan ngayah di Pura dini. Ngoyong masih ada limané sengoyong-ngoyong nih. Limané sengoyong-ngoyong, ngeriping-ngeriping, yang lain nyunyu nih. Misi nyunyu. Hah? Misi nyunyu. Karuan. Engken. Nyunyu ateng-ateng. Jangan salah sing sombong nih, Gus. Urusan seduk ada ibu ngomong lungsuran semagene kepen-pen dini. Adi lungti, kayak ngene iki, ya, sing gitu. Engken. Dia mau baju selem. Adi gitu. Eh, dia udah putih. Bajunya harusnya putih. Udang putih, baju putih, kamen putih, pangkulir dia kena selem gitu. Eh, bener nih, bener nih, bener nih. Itu ada tipikal laki-laki sedang. Apa sedang? Selem lenges. Eh, bener nih. Apa? Monto putih anaké. Eh, dia baru ada ini anaknya jadi orang putih begitu kadang nih. Buan muka kate. Eh, coba ya, ini orang ngemolah, Gus. Terus terang, mbok nak lek gati niki-niki diajak ayah, nah. Maksudnya ini? Uli joh-joh gumi, uli désa Lumbangan, mai ngaturang ayah, ibu makejang ni pang jani, ibu nawang. Mai teka ngaturang ayah, orang yang selidan mai. Keke leke asal teka mai ngaturang ayah, asal aja ngigel. Muda batis ini pada mumbah, gila selem ini. Eh, itu nih misi dot batis ini, selem. Secara jani cang nak megaé di luar negeri. Di luar negeri. Di Kuala Lumpur. Semuanya Kuala Lumpur. Nudugang cang mula padi, no. Nu drakor nih busan gitu. Nudugang nih doang tebing. Jegejek, jegejek, jegejek gitu. Ah, jani pang sing kéné, pang sing kéto. Nak bedik jani maan waktu. Ida Betara nak sing kayun koné magadang. Oh. Jam 12 pang mesinna koné. Oh. Terus sutriné bakaukina. Tuh, besar. Lakar mus besekar. Jani pang sing kéné, pang sing kéto, pang masih ngaturang ayah. Uliannya raga ada di sini. Ulian nyén? Né penyanyi adané tiang aturang ayah riki. Dari siapa? Dari siapa? Dari LSM Beli Beraya. Uling Beli Beraya. Oh, LSM Beli Beraya yang diketuai dari siapa? Nyén ketuaan? Profesor Doktor Ketut Sukawati Lanang Perbawa SH. Pak Lanang ané cén bokné? Ané cén? Ané bokné putih. Ah, amun ada nama putih, iya, Bu. Pak Lanang betul. Aturang ayah ke Sidakarya Prembon Calonarang secara gratis, sing mabayar. Oh, jani ngaturang ayah né. Ngaturang ayah. Sing mabayar. Sing mabayar. Mulih lah. Prai nyi di pura nyi ngrastiti nyi. Men sing mabayar, koné to. Bener ayah ini. Oh, gitu. Ayah. Ah. Harus ini ayah. Oh, gitu. Pegat-pegat bungut cangé. Jani paman ngaturang ayah bedik. Ah. Ngaturang ayah majogedan. Ayah majogedan. Ah, balik coba sini, jawab sini, ini. Ada di sini. Sabar, sabar. Ada dia mengenai hatinya langsung ya. Timpalné, luar-luar itu semangat hati majogedan. Demo, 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 aduh dia. Dulu dah timpalné. Iya.